lefatsheng lefatshe ke le rata lefatshe ke le tshwaile lefatshe le bosula lefatshe le lefufa lefatshe botlhoko lefatshe go thata lefatshe le mone lefatshe re a tlhana lefatshe re epelana mamena lefatshe re buana bosula lefatshe re senyana mabitso lefatshe ga re ratelane botshelo lefatshe ga re ratelane tswelopele lefatshe ga ke bone re tla tswelela pele nka nyelela nka se bue mo lefatsheng nka lo bua bontle nka lo senya leina kgang di fetoga gangwe le gape di pharile loapi lefatshe ke sere lefatshe le go latola o tsela ya le rata lefatshe fela ga go tlhaloganyege tsela tsa lefatshe di tlhokile nnete tsela tsa lefatshe di tlhokile kgolegelo tsela tsa lefatshe di tlhokile baruti tsela tsa lefatshe di tlhokile baeteledipele ba nnete tsela tsa lefatshe tsa tilo tsatsi tse di maswe di feta tse dintle mo lefatsheng re a betelela mo lefatsheng re a senyetsana mo lefatsheng a go tla siama mo lefatsheng re tlhoka eng mo lefatsheng le tla baakangwa ke mang lefatsheng hotso e tla fita ka mang lefatsheng malwetse a fita mo lefatsheng lesole a fita mo lefatsheng go sala rona mo lefatsheng ba ba tlhokafetseng potso ke gore a ba batla go boa mo lefatsheng a ke dumele ke le mo lefatsheng tsala ya gago e dira ekete ya go rata mo lefatsheng e go thaba kwa morago go sa bone a teme ke bosatane ba mo lefatsheng baagisane ba go bua bosula mo lefatsheng lesika la gago le go tlhaile mo lefatsheng ga re thekgane mo lefatsheng ga re abelane ditšhono mo lefatsheng ke a kwala ke le teng mo lefatsheng lo tla e reetsa ke seo mo lefatsheng lo tla nkgopola mo lefatsheng follow me on all social media platforms.